Bonjour, ici Lila Choupa Hoops et bienvenue dans ma troisième vidéo consacrée à ma collection de hula hoop vintage. Aujourd'hui, on va se consacrer uniquement au thème musical puisque depuis octobre, j'ai commencé une petite collection de vinyles et la plupart sont en français, donc ça c'est vraiment génial parce que c'est très rare qu'on entende les chansons de hula hoop en français et puis vraiment on peut comprendre les paroles, je trouve ça super intéressant. Où est-ce que j'ai trouvé ces vinyles? Alors, plusieurs plateformes, Le Bon Coin, Vinted, eBay, on m'en a aussi offert. Plus les gens savent que je fais cette petite collection, plus des gens pouvaient aussi y participer. Et ça, je trouve ça génial et je les en remercie. Je remercie aussi le site amourdurock'n'roll.fr qui est une source inépuisable d'informations sur le rock'n'roll et sur l'apparition du hula hoop en France. Ça m'a énormément aidé à trouver les magazines que je vous ai déjà présentés et aussi certains de ces titres. Alors, ce que je vais faire, c'est que je vais vous emmener directement donc sur ma platine vinyle. On va les écouter un petit peu, des petits extraits. Je vous montre les pochettes et je reviens tout à l'heure vous expliquer un petit peu des petites anecdotes sur ces vinyles.
j'aimerais que vous me dites dans les commentaires le titre que vous avez préféré ou potentiellement celui que vous aimeriez écouter en entier, et je me ferai vraiment un plaisir de vous poster voilà, la chanson en entier sur YouTube. Alors, je vais vous présenter juste quelques vinyles, peut-être pas tous, mais voilà, j'aime bien celui-ci qu'on m'a offert. En fait, j'avais acheté, voyons voir, celui-ci sur Le Bon Coin, et le propriétaire m'a ajouté celui-ci dans le petit paquet, donc ça, j'ai trouvé ça trop mignon. Il n'était pas sûr qu'il marche très bien, c'est la version instrumentale que je vous ai passée. Et ce que j'aime sur cette figure, c'est que déjà, on a la photo d'Agnès Laurent, qu'on retrouve aussi dans le magazine Paris Match que j'avais présenté dans la première vidéo, si vous vous souvenez. Donc il y a cette fameuse photo dans le magazine en 1958, quand le Hula Hoop est apparu en France, et elle a été ajoutée au vinyle, donc ça c'est un joli petit rappel. Et puis ce que j'aime, c'est qu'il y a marqué en fait sur la pochette « En souvenir des vagues de Noël 59 à Roscoff », qui est en Bretagne, si je ne me trompe pas. Voilà, et puis il y a plein de petites signatures, et je trouve ça vraiment chouette parce que ça, il y a une émotion, il y a un souvenir sur ce vinyle, et j'imagine que voilà, qu'il a été offert voilà, à quelqu'un, et qu'ils ont certainement dû faire du hula hoop pendant toutes leurs vacances de Noël. Je trouve ça vraiment génial. Qu'est-ce que je peux vous présenter aussi? Ben, on a le vinyle de Annie Cordy, qui donc est décédée il n'y a pas si longtemps que ça, qui est une artiste belge, hein, je pense que tout le monde connaît Annie Cordy, donc, qui est sur la pochette, et elle chante la version française donc, du premier vinyle que j'ai passé, donc c'est tout le temps la même chanson, hein, mais là c'est la version francophone. Ici, on a le Peppermint Hula Hoop, donc qui est une musique aussi qui a été diffusée dans plein de pays, dans plusieurs langues. Donc, encore une fois, c'est la version francophone, et donc ça date des années 80. Et sur la pochette, on voit Chico Johnson, qui était un champion de hula hoop, et il a fait pas mal d'apparitions télévisées. Donc, vous pouvez aller regarder, je vous mettrai le lien en barre d'infos sur des vidéos où on le voit faire toutes ses figures. Donc, on le voit bien ici, hein, avec 4 hula hoop en multi-hoop. Et derrière, vous avez un petit détail avec des petits noms de figures en français aussi, ce qui est assez rigolo. Et je crois que j'ai un amour pour les chansons des années 80 qui sont kitschissimes. J'adore les paroles, elles me font penser au générique du dessin animé Cat Size. Ne me demandez pas pourquoi, mais pour moi, c'est vraiment cette vague-là, mais super positive, super entraînante, qui te donne envie de danser et de faire du hula hoop. Vraiment, j'adore. D'ailleurs, en parlant de chansons ultra kitsch, je crois que ma chanson préférée est en compétition avec Baby Hula Hoop, que donc c'est la dernière acquisition que j'ai eue donc il y a juste quelques jours. Et j'avais énormément de mal à trouver donc la musique même sur internet. Et vraiment, je l'adore. Je vais vous montrer un petit extrait de moi en train de danser sur la chanson. J'en peux plus, j'adore les paroles, j'adore la dynamique. Vraiment, je trouve que c'est un titre génial. Et ce que j'aime bien, c'est que voilà, au dos de la pochette, on a toutes les paroles. Donc ça, c'est vraiment un super support, parce que ça se trouve pas forcément facilement sur internet. De même que les léopards ici. Donc on a les paroles derrière. Donc ça, c'est super sympa. Et je voudrais terminer par une autre découverte. Donc c'est aussi dans les dernières acquisitions que j'ai eues. J'ai eu ces deux derniers en même temps grâce à une personne. En fait, j'avais posté sur Instagram en story que je cherchais la musique donc de ce vinyle, et je ne la trouvais pas. Il y a plein de gens qui m'ont envoyé des liens, et il y a même quelqu'un qui m'a donc acheté ce CD pour que je puisse vraiment le recevoir et l'écouter. Donc ça, je trouve ça trop mignon que tout le monde s'investisse en fait dans ses recherches. Donc ça s'appelle C'est pas facile ou la hoop, et puis il y a plusieurs chansons, Viens dans mon cerceau, arrangement et orchestre Bob Charter, et les paroles sont de Georges Coulonge. Mais alors, le problème, c'est que sur ce vinyle, c'est une version instrumentale, et les paroles, en fait, il y a juste un petit bout du refrain, et on n'a pas toutes les paroles. C'est ça, en fait, ma crainte, c'est qu'il n'y avait pas la chanson en entier, parce que la chanson en entier, je l'ai, et je l'avais avant, puisque j'avais acheté... c'est vraiment une histoire rocambolesque, je la raconte n'importe comment, dans n'importe quel sens. Donc j'avais acheté, en fait, cette partition que j'avais trouvée sur eBay, mais genre pour 4 euros. Et donc ça s'appelle « Viens dans mon cerceau ». Voilà. Et donc ça date aussi de la fin des années 50. Et on a ici donc deux chansons, « Around Hula Hoop » et « Viens dans mon cerceau ». Et on n'a que les partitions musicales. Donc ici on a troisième trompette, trombone, deuxième trompette, première trompette, saxo ténor,
saxo alto, voilà, on a vraiment toutes les pistes pour l'orchestre, donc l'orchestre qui a été repris sur ce vinyle. Et sur la couverture, pas la couverture, mais la première page et la dernière page, on a les paroles. Mais c'est tout un texte en entier, hein, type tout un poème. Et c'est pas chanté sur le vinyle. Et je n'ai jamais trouvé donc cette version chantée de toutes ces paroles. Et je crois que quelque chose au fond de moi a envie de créer cette chanson, a envie de la chanter. J'aimerais énormément vous lire le texte. Mais c'est un petit peu long. Je peux vous en lire un petit morceau sur la dernière page. Viens dans mon cerceau, vois comme il est beau, quand il tourne comme il faut, tu le fais monter, descendre et remonter au gré de ta volonté. Tu le fais tourner, tu le fais voler et il ne te lâche plus. Je veux aujourd'hui rester tout comme lui, à tes gestes suspendus. Franchement, c'est vraiment trop chouette les rimes de cette chanson. C'est extrêmement dommage qu'elle n'existe pas en chanson. Et je suis vraiment très ravie d'avoir réussi à mettre ensemble les paroles et la musique avec donc le vinyle, même s'il n'y a pas la chanson en entier. Et voilà, bah on en est là, c'est ma petite collection, j'en ai que 9, mais voilà, il en existe plein d'autres, je pense que je vais les acquérir au fur et à mesure dans ma vie. Et surtout, alors si vous en trouvez dans les brocantes, dans les disquaires, à Emmaüs, vraiment si vous trouvez, même si c'est juste la pochette, même si le vinyle n'est pas en très bon état, mais alors là, envoyez-le moi, ça me ferait ultra plaisir, je peux même vous le payer, il n'y a pas de problème, mais vraiment, gardez tous ces items de cette histoire du hula hoop musical, ça me ferait extrêmement plaisir, et puis surtout de vous le partager dans des prochaines vidéos. En tout cas, c'est tout pour aujourd'hui. Je suis allée très très vite, mais je vais vous laisser avec moi qui danse sur Baby Baby Hula Hoop. Et je vous retrouve pour une prochaine vidéo parce que j'ai aussi des petites nouveautés, donc des petites photos, des petites coupures de journal. Et ça, je les garde pour une prochaine fois. Bye bye! Oui,